Menceritakan tentang seorang wadon yang demen bet ama lanang tapi cintanya selalu ditolak ama lanang tersebut, sehingga timbullah kata-kata ciledug cinta lewat dukun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali lagi dalam wayang audio Betawi dalam judul Cinta Ditolak Dukun Bertindak. Noh dia abang sayang lagi lewat. Kata abang beli sekoteng bang, beli pete sama kedong dong. Abang sini yang ganteng godain kita apa dong? Dasar wadon genit, ngopi sampai nambah pagi-pagi sarapan ketan ngimpi aja ogah apalagi kenyataan. Yah, ora pengen pisan. Jamu gombong kayak tomat, sombong amat. Coba lu sombong, gua keluarin ajian gua. Bodo amat. Beli ikan di Muara Gembong lewat kemang rumah si Alek, bukan gua rada sombong, gua lihat emang lu jelek. Gua pelet juga nih lanang. Sue. Pun pinang buahnya ludes, ampun nih lanang mulutnya judes. Des, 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 des. Lanang-lanang mulut judes banget. Tar lo, melintir gua kejar. Buyar ludes terbang melayang biar judes abang ku sayang. Bang, ayah kan cinta banget sama abang. Ah dasar lo dedemit. Apa lu kate bang? Amit amit. Kagak ngimpi gua pacaran sama lu. Gih, sudi. Lu tahu celeduk bang? Iya, ngapa celeduk? Ngapa? Ngapa celeduk? Biasa lanang didemenin kagak mau sama gua. Ntar lo, gua sakit hati, gua kejar cinta, cinta, cinta gila, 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 gila lo. Lo dengerin, lo belum tahu. Makan kerang pada cerita panggang roti rasa banana. Lo senang sekarang abang gak cinta, abang pasti lusa akan terpesona. Belum tahu gua keturunan siapa. Lu pakai nolak-nolak cinta gua. Ntar lo merangkak-rangkak sama gua lo. Nih gua bacain jampe rangna warna sok raksa gula-gula. Sekarang di sini gua terima, besok lo bisa tergila-gila. Cuy, cuy, cuy. Demikianlah abang-abang cangcingnya babe wayang audio Betawi yang pada akhirnya lanang yang menolak cintanya tergila-gila. Tergila-gila merangkak-rangkak memohon cintanya.